Ejai duc einer lo ebala ebe emamei ibore edoli akwan na etuŋanan lo ejari kitoni na itwania jo. Karaida abu Honorable Member of Parliament lo ebuku Soroti, Patrick Aiko, kotama nu epedor kere awanyun ebe edukokini esomero lo senior lo ejai kotoma Ocokica anu aiŋarakina ejautene lo asioman na idwe lu ŋina. Atiokisio kes eroko iyatasit aka isisiak kes eroko iyatakitos aikeun aimonyon epol noi na ikamutos akiro nupo esomero kaŋon. Sarah Aseko na epolokit apesur kotoma osomero aŋon ŋes ebala ebe eroko esomero ipuda iboro lu ipu noi kanu aiŋarakina asioman kec. Koto so ŋetakin adukoni sa atukono kere, anyono senior 1 toni senior 4. Ijai kede kadakada lo akipi, ijai kede kadakada lo acolonin, erikobere mamete, apparatus imamesi kede, arai bo nat laboratory imamesi so kede, a computer room da imamesi kede. Isaac Okiror ediope kotoma osisianakinak lu osomero kaŋon ŋesi abu ikeute ailipana amonyan ejai apugan arai ne ejai Member of Parliament awanyun ebe igaŋakina kesi da kwape esisianakinak kotoma obora lu ipudas kesi kanu aiŋarakina aisisianakina na idwe kosomero kaŋon. Esomero lo ejatatar idwe 46, isapa erai 16, sodi apesur erai 30. Ne ebe ijai ne kwape imwalimun mam ebe ibore idumuni, mam etikapun cut, erai ber aida ejautene. Mam erai ŋesi bon euriak da kwape nat Jane Elupu ŋes elipit MP awanyun ebe iyatakin ŋes aikeun ejautene lo esomero kaŋon kanu aiŋarakina asioman na idwe. Koto so MP kosi aŋarakin so kede atiokisio nu ijari so. Nasodit ber ŋes esomero. Ejai so can, ejaas idwe lu adaut asioman, ne mam epone lo esiomatar. Ejai bo so can, emamete so akipi da. Kede atemonikin so irotin ŋun, owanyanar boro ŋes so. Boŋokin ŋun MP lo ebuku kalo Soroti, Patrick Aiko, ŋesi abu olimok kesi ebe ebuni ŋesi aŋetanakin iboro ice lu adaunit ŋesi aisumun konye apugan ŋesi adau aijar esomero ŋon. Seed Secondary School, arai esomero lo ageari community. So eoŋ kede community apotu emorikikinos agear adukur atukot. Ajaas idwe lu asiomete kwap ne itoi. Elwana Asuret, elwana Amuda. So apotu etojokasi ebe ogeun esomero ece ani, ebakai Ocokican Seed. So akobo eoŋ aisalamikin atutubet kere na Ocokican. Anu ber adumun alupok nu igwaikit esomero. Kede bobo iŋarenok da kere lu Ocokican, anu acam na aomisioit na ayaun esomero ne. So apotu emorikikinos anu aiduk. So abu apotu adukoto tetes mam edauna, konye ibuni adaun. Ibuni airikain cut ejok. Konye ayaun ituŋa lu ministry launching kena laying a foundation stone. Keda aikamar. Abu do ber Honorable Otiŋ Ecoka, kosodi agia aracakin aisisianakin idwe ŋun akirot na East African Anthem. Kanu TV East, Felix Osujo, ko Soroti.